Дера, сан доттагӀа, хьо-м жима ву. Дуккха а дахарехь киртигаш тӀенисдур ю хьуна, дика а, вон а. Хьайн дин хаза бара алий, машен хаза яра алий, геначу новкъа ма валалахь, хьайна цуьнан амал йовзуш яцахь. Хьайн герз товш дара, наха дика дуьйцура алий, тӀаме а ма хӀотталахь, и тешаме хеташ. Айхьа зийна, Ӏалашонца хьайна и довзуш дацахь. Вон дика къасто меттиг тӀехӀоьттича, хьайна пайдехь дара алий, харцонан агӀо ма лацалахь. Велла дӀаваллалц дагахь балам хир бу хьуна, дохко вер ву хьо. Дерриг а дуьне хьайна къинтӀера далахь, хьайн са къинтӀера дер дац хьуна. Къонах къонах вац, дош онда аларх, дош лардан доьналла долуш и вацахь, урх нуьйр датонца варкъ дуьллуш кхаларх, кур дина дин ма бац, маса и бацахь. ДоттагӀа доттагӀа вац дуйнаш цо баарх, вон дика деанчохь и хьоьца вацахь, хьан герзаш герз ма дац, дика ду бахарх, эшна тӀехӀоьттинчохь тешаме дацахь. Юьртада да ма вац дарж эцна леларх, юьртахой хьашташна само еш вацахь, илланча хуьлуш вац мохь бетташ Ӏехарх, доьжна дог иллица гӀаттош и вацахь. Ӏилманча хуьлуш вац тептарш цо яздарх, зе-зулам юхатоха хьехам беш вацахь, сий стеган айлуш дац шен наха вазварх, шен нехан гӀиллакхашца и оьзда вацахь. Дезачу тойнашкахь хӀиттадо дараш, чомаца кхочур дац хьан ненан шуьне, замане дехарш деш, суждане эхарх, дуьсур ду кхана вай кӀайн мелха дуьне. Дай-мехкан мах буста дуьнен чохь хӀума дац, и тесна лелаш верг тӀам бойна хьоза. Шен къоман ирсах бен къонахчун ирс ма дац. Дехийла вай кӀентий барт болуш гӀоза. Дехийла вай кӀентий ала дош долуш. Доьрзийла вай кӀентий яккха цӀе йолуш.